Huria Nitu Hatta dari bagasan Joroon Dohot dari inganat tapi namangihuti parminggota marhiti-hiti live streaming horas madihita sa luhut na adoraso tapuk ka parminggota jumulo mahita martangyang nahohot. Marede Mahita, saya buka nomor 15 ayat sada saat rodi ayat dulu.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Asima roham diau ali Jehovah, ay targugut doau, maras dorohaku dohot dagiku, alay anggoau, tuho doau marhapurusan ali Jehovah, nikudo, hodo debataku, marguru tutangamu do aka persoryoki, say palua maau sian tangan ni aka musuku, doho sian aka na mangalotongi au, ale Jehovah, say unang paurak au, ay hodo hujou, say palua maau marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasada hodo si Pangulu, padumuhon jolma dohot debata, hupuji hami guarmi, jala hudok hami mauliate tuho, ala ni saluhutna binahemmi, patupahon hanguluan nami, say dongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami totong na tinaomu, dohot hamamatem, asa huarsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporsyaon na sitong, jala asa marroha haholongon hami, huhut madok mauliate tuho, asa olo hami manghuton ho, rodi hamatean, ale Tuhan Yesus, diho matama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmu, marhite-hite mudar nabadiai, olat nion, rodi saleleng nileleng na. Amen. Mari dehita. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion, imasian patik perjulu dohot lapatanna. Patik perjulu. Audo Jehovah debatam ninda debatata, dan jadi marakup au bahenommu debatam. Dia do lapatan dii, ondo. Ikonu biar rohata jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasa na adong.
ido sahatna. Rap mangidugugo mahita siya Tuhan debata, laho mangulahon naho barto patiknai. Maredehitan. Di bagasan nuduk dohot serep ni roha, tatopoti madosata diadopan di debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanami pargugo na sohatudusan, para si roha midahami nadang olon, narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi, di bagasan hajahator dohami tubuh, jaladang adong haporseaw di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil siya nakadalanmu. Masay gudang do pangalason nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Alanidenggan di basam dohot asi ni roham. Sayunan paingot-ingot akadosa ni haposon nami. Dohot pangalasyon nami, say ingot mahami humbarto asi ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni gowarmo, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Baga-baga ni debata dihasesani dosata. Humokop hita gabe dosa do ibana, naso tumada dosa di bahan debata. Asa gabe hati goran ni debata hita, marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na dikinjang. Amen. Maradehita. Oh
Hata di debata turbuk epistel di minggu sadarion, sian buku Yohanes bidu 10 dua, mamuka mesan ayat 12 saat rodi ayat 15, tajahama margati soreng. Dungi torang niari nai dibege halak na torop narotu pestai naing Roma Yesus tu Jerusalem. Dungi dapat Yesus mahalode sada, ima dihuduli hobartu natar surat. Ido sahatna, mertua ma natumangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin. Maradehida. Tahatidak ma haporseao tai, songon na hinatidak kon di dongatta sa haporseao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di bata Jehovah, ido ama parguguna suhatunusan, natumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni di bata Jehovah na sasadei, iman at inugon di si Maria, nagabi-gabi ang siya tol di Porbadia,
Andor sohabuhan. Hino tuhata atau mau nabirni di panghuman ni silatus. Namate terpasal doi bana di hau pinor silang. Na tua tu banu atoru tanom. Namulak mangulu di hari patuluhon. Namana itu surgo. Wasulu di siamu ni di bata jahuba. Amanai pergogo na suatu dusani. Di sima ibana pa mangulak so tu tanoon. Manguhum halak na mangulu do namate. Au porsia di ton di perbadia. Jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, roh di hasusan ni dosa, roh di hatai na mandok, mulak manggulur sugut dan ni halak naung mate, roh di hanguluan na sora suda. Amin.
Tabigima titing namasa di huriata di bagasan sa mingguan. Titing di HGBP Sutoyo, Resok Sutoyo, Minggu tanggal 10 April 2025. Naparjolo goar dohot topik minggu. Goar ni minggu tasedarion minggu palmarum. Topik minggu lehok kamuma hahormaton tu debata. Napadua ho titing perbagason, titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu pardong sarepion ma todung predirko Sitohang, anak niamata situa insinyur DH Sitohang, MT PhD, tubuh ni inata rumondang borusia nipar, ruas ni HGBP Sutoyo Resok Sutoyo, sian sektor Jati Bining, doho orwana, hobas hita rotua Maharani boru munte, boru niamata John Sahat munte, tubuh ni inata lamria AR boru huta barat, ruas ni HGBP Sutoyo Resok Sutoyo sian sektor Pondok Bambu Pondok Kelapa. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 3 Mei 2025 di Gereja HGBP Sutoyo Resok Sutoyo pukul 0 sia WIB. Patuluhon ruas napida mulai sedarion Minggu tanggal 10 April nunga pida huria naparjolo sabar mulia sibarani doli-doli Pidda Huria tu Gereja Protestan Indonesia bagian Barat, Eklesia, Jalan Airport Ngurah Rai, Tuban, Balu. Napaduahon keluarga G. Leonard Nenggolan, inangi Aprieni P. Borusi Hombing, doho dua danak, Pindah Huria tu HGBP Resort Maranata, Tambun Distrik Sapulusia, Bekasi. Napaopaton mengebati Huria. Sedarion di kebaktian Minggu tanggal 10 April 2025 di ibadah pukul 11, Rodo NHGBP Resort Kebayoran Lama mengebati huriata tamu ni NHGBP Sutoyo, nasida nanaing mangedehon ede puji-pujian, marhite gokor bahen sangap di gorni tuata, torop nasida 35 halak, na niuluhon ni amang padita Surya Lubaturuan STH dohok situa tribu di Silitonga. Na palimahon konpen pendeta HGBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin tanggal 10 April 2025 di Patupa konpen pendeta HGBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di HGBP Resort Pasar Rebo mulai pukul 10 WIB. Na paonopon ibadah pasyun di HGBP Sutoyo. Patu paun ni huriat tado ibadah pasion 2 hari masuk, naparjolo pasion pertama, ima di hari Rabu tanggal 10 April 2025 masuk pukul 10 sia 30, maringanan di gereja jala di Patupa live streaming. Napaduahon pasion kedua di hari Kamis tanggal 10 April 2025 masuk pukul 10 sia 30, maringanan di gereja dohot live streaming. Disosoi matu paduan suara asa mangisi kordi ibadah pasion parjolo dohot paduahon narahubung amang padita abarita. Na papituhon jadwal ibadah Jumat Agung dohot Paskah. Na parjolo jadwal parmingguan di Jumat Agung manang di hari hamamate Tuhan Yesus 5 hari masuk. Ibadah parjolo masuk pukul 6.30, ibadah paduahon pukul 8.30, ibadah patuluhon pukul 11, live streaming doho pukul papaton ibadah pukul 15 WIB, doho ibadah palimahon pukul 10 WIB live streaming. Di sudeh ibadah di Patupa Huriata doh Ulaun Nabadia. Napaduahon di hari Senin tanggal 21 April 2025 Patupaon ni huriat tado ibadah pesta paduahon parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Yesus maringanan di gereja masuk pukul 10 sia WIB. Pawaluhon partangyangan sektor dohok sermon. Hobar tu kegiatan pasio dohok Jumat Agung partangyangan sektor minggu ketiga di bulan April 2025 libur. Hobar tu kegiatan pembinaan full timer
HKBP Distrik Walu DKI Jakarta hari Selasa 1 hari Jumat 22-25 April 2025 maringanan di Ebenzel Hotel Bekasi pertiangangan sektor doho sermon kategorial minggu keempat bulan April 2025 libur. Pasiahon pertangyangan bulanan paduan suara Grace HKBP Stoyo. Di hari Sabtu tanggal 10 sia April 2025 paduan suara Grace HKBP Stoyo naing patupahon pertangyangan bulanan maringanan di Bagasni keluarga Tabunan inangi Boromanik masuk pukul 11 WIB alamat klaster Mustikasari Asri nomor 20 Jalan Geseng RT 04 RW 04 Mustika Jaya Bekasi Pasapuluhon Perheheon Paropuan HKBP Sutoyo. Di hari Minggu 20 April 2025 di ibadah pukul 20.30 dalam rangka perheheo Paropuan HKBP Sutoyo, Paropuan HKBP Sutoyo doho do makobasi ima di liturgi hari tahun persembahan doho kur pasapulsedahon berita habok niroha. Nunga jumolo marujungolu amang gumbungaran marbun na di hari Senin tanggal 7 April 2025 tutu umur 61 tahun na hinabaluhon ni inang Jenri Haburu Simamora meninggal ho tulu danak sian sektor Kalibata tuhatama na mangapuli keluarga na ditinggalhon pasapul duahon di jalo subangan sian tudung Frederico Sitohang dan Hobas Hita Rotua Maharani Burumunte bunga altar di Minggu 10 April 2025. Hamuletion siala dengan merdalan partupolon nasida. Laho pasikopot titingon boy mata jaha di titing cetak dohok barkot naung di sediahon huria. Songonima saat ni titing di mingguta sedarion.
Tapuji matuhatta marhitede sia bukede nomor 757 laos tapasahat ma peleata na perjulu. Damai ni debatana sumurung sian salu naroha, imana mangaramoti ati-ati dot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai.
Amin. Di bagasan holong ni Kristus, upasa tami matui tasaluna, selamat hari Minggu. Songon nagalili bihubigi suarai, habe macet tabu naki akai edeni akai nakota na posubulung, lam semangat menyenamangin angate. Selamat hari Minggu tasaluna. Mola tema di debata, di partikiata, di parmingguan, di bagas sadarion, di minggu palmarum, ada orang so hujahami bari telas di roha di hita, pasaton nami ma, mola tin di roha nami, sian tongan di huria hakabe kural lama, natongon rap dot aka anggi boto nami, yana kota na posebulung ni huria aka generasi ni huria HKBP. Hami Padita Surya Bakti Misael Lubatoruan na hualapami jalan na mangalapami. Ayo dah naik komersial apa doroha kan? Boru matodang. Dainang pangitubu boru siaturi jala inang simatua boru si barani. Kami marhoba songo Padita fungsional di tongan di huriata hakawi kural lama. Madongani jala manguluhon akai anak kota na posibulung rap dohot amanami situa tri silitonga. Jala molati madonami di tongan di huriata tar lumobi nang di amang Padita resort amang toga torop. Sone nang di amanami nanami parhalado. Na mga luasami jalan nama jakon di haroni akayanokta na posobulong siya tongan ni huria hakabe kural lama. Tauruti mo siya ka mga kayanang di akapartuturan molo tapaken noni marhite di dusipul parminggot taon. Alani salina hurok tita salu na horas ma. Bari talas ni roha dihita di parminggota di bagasan parminggon minggu palmarumon imasian pesalmen Bidu ono pulualu mamuka mesen ayat 25 Rodi ayat 36 Hujahoma tuhita saluhutna Nunga diida nasida hababongotmu ale debata Hababongot ni debatakku Rajaku tu bagasan haba diaw nai Mardalan di jolo akaparede Dipuri ni aka parsarune di tonga-tonga ni namar baju akan nama malu doal. Pinuji madebata di bagasan akaluhutan Tuhani hamu ale akan nasian mual ni Israel. Di sido si Benyamin siapu dan pangarajai nasida. Aka iduk sia Juda pe pasipar. Aka iduk sian Sebulon. Aka iduk sian Naptali. Di tonaho debatado hagogo ommu sai pargogoi maale debata na pinatupam tuhami ala jorom na di Jerusalem taruhonon ni akaraja do sogot sileo-leo tuho sai songgahi mabuea na ditolongi aka jonggi na marhoron-horon rapdot aka anak ni lobu ni aka bangso asa dioloy na sida patu mga leho job bahal. Iba na pasirako bangso akan na makalamohon hamusuon. Rodo sogot akan na sumangap siyan Misir. Kuspe hapogad do marsoba tu debata. Hamuali akad harajaon di tanoon. Ede kamu madebata palu hamu maparhinaluan mamuji Tuhani. Ibana na marhite-hiteo langit ni langitan siyan na robi. Idama, pangiaron nama suarana nagugui. Say leo kamu mahahormaton tu debata. Hamulion na ido gumonggom Israel. Jala di akabanwagijang sahalido haguguan na. Sokal do debata. Rosian inganan na akan nabadiyay. Debatan Israel do ibana, silehon hagogoon, dot hamuliaon tu bangsoi, pinujima debata.
Ido yang gos sahatna dihita salukna kamanami nanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai di perminggu tasadario di minggu palmarum diarau do hitam berhite topik leo kamu ma hahormaton tude bata mengakui kekuasaan Allah. Namar haroroam mai sian ayat 35 di bagasan Trupukta sadarion. Molo ditaringoti rupanya kamanga kainang mangalehon patupahon pataridahon hahormaton totu nunga jojot tita. Jojot dohita patuduhon hahormaton memperlihatkan rasa hormat respect kepada seseorang. Terlumobi dihita namar saur ra mungkin marsiala mai alani tua kena tua alani hatuauna dia kena deba di alani hatawonna dungi alani jabatanna mungkin alani pangkatna mungkin alani gelarna mungkin bahkan ala taboto tabegi marhuaso imana di beberapa bidang tertentu di tongani negara tahun. Jala mau lebor hati ta memang sian pangatusion apa yang menjadi pengertian dari hormat. Memang pengertian secara umum adalah sikap atau perbuatan yang menunjukkan penghargaan, yang menunjukkan respek terhadap orang lain, yang menunjukkan adanya pengakuan atas nilai-nilai yang ada dalam diri seseorang yang kita hormati. Akamang akainang molo nunga di bagasan pangatusio sesongoni hita jala jojo tapatu pas sesongoni tu akadongat tajolma jojo tita respect tunda sida hormat tunda sida itu memang mendorong kita supaya memiliki nilai-nilai moral. Nilai-nilai moral untuk dapat memperlakukan, untuk dapat menganggap keberadaan seseorang atau sesama kita di sekitar kita. Nuaeng sia suku-suku namangi hokma. Molo ngata tu si pangatusi taringot tu rasa hormat lakiani tapatu batu akadongata. Buhado carata kamang akainang akadongan. Menghormati mangalehon pataridahon patupahon saliling di pardalaning ulut tahun rasa hormat tu dibata sudah sejauh mana nunga songo dia na tapatupa habe sebetulna tapatupai songon hataridaan ni pengakuat tadoti mana imaho barakan itu definisi manana pengertian ni rasa hormati. Ala taakui do jala iko sadar rohita kamang akainang di pardalaning ulut tahun di sidungo pehita siat podo mata taida sudah kejari-jari ni deba tahun sudah alani asini rohana do merhite ikut tong do sadar hita pasahatu mangalehon pataridahon dan mengakui kekuasaannya songot topik ni minggu tadi bahasa Indonesia jala mangalehon hahormaton marhite topik di bahasa Batak. Alani dok kamang akainang totu laho mangalehon hahormaton pataridahon hahormaton daikon masian ngulutta na betul-betul tidak ada kemunafikan daikon betul-betul masian ias ni rohata asa unang dikungkung ekspektasi tinggi hita gabe maralu tu rohata molo dang apala itor hatop molo dang apala itor songon na pinikiran ni rohatai itor ripasa di bata di pardalan ni ngoluta dai kosongon ni memang tikii hatarida ni hala Israel dina manomu Jesus rotu Jerusalem nasida bedo nama dok Hosianna alelas nasida dotong nama dok parsilak pun ibana ala di bagasan hahormaton ekspektasi tinggi nasida marnida majakon Yesus narotu Jerusalemi
Ujung nak kamang kainang los nasi dado nama jehei Jesusi na madok persilakon ibana. Oleh karena itu manginang saudaraku yang terkasih dalam Kristus Yesus, pengakuan kita terhadap Allah, kekuasaan Allah, itulah yang akan mendorong kita untuk tetap berpijak berdiri fokus berjalan di dalam kebenarannya, bukan di dalam kebenaran pribadi kita masing-masing. Alani dok kamang akainang disialana tasobba ibana taakui ibana ima hataridani hahormatu tu debata. Ale mau tabadiko nakaning tu akadongata nama kormati akadonga jolma nuain di partikiro na kamang akainang najujuta kita ukormatan nama nuaing jolma maradopod dongan na jolma sian tu debata. Ukurmatan nama jolma nuaing makatai di inganan parkarijon na macai sopan. Macai denggat tuturna. Ale yang ngomong di gereja. Makata-hatai nama di inganan nai. Menggosipi nama di inganan nai. Habe ia di parkarijuan na. Ia di paradaton. Molong makatai hula-hula. Makatai akka. Na taanggap na tumuwa siya kita. Songoni na masopan na parhudul na. Songoni na maudut na sa inay na buti. Alay mo lang nga di gereja. Inay na itong buti alay. Tokinay lang buduk. Ujung na las modum. Adang musema na madok sa rupanya ka mga kainangkan. Ay tohodo yamang padita. Di siya budang muwi mo mau. Alay mo di gereja. Buaya mudo, mau lehati mai debatain na use. Buaya songoni amang ni ngobuti. Ai hurajumi, mau lo di jebu au, dangaron tod di porbadia. Ale mau lo di gereja au, tod di porbadia itu mabena las terpodum di gereja inna use. Apalagi mau lo maceta bo suara ni paditai. Amang tahi ujung na, sepoi-sepoi matu pinggolin na. Akamang kainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Ima na masa nuaing di pardalani ngunuta molo taida hobbartu topita di parminggut ta sadarion mangalehon hormatu tu debata. Tokinai sotung dora. Sotung dora holam bergetar soti anon hempomunai aro notifikasi di si. Mago nama fokus muna sa jamiton. Ito parjulo naman no notifikasi ni hemponira. Apalagi molo dibereng sian hasian nati. Akan na poson no engon. Lu para mo kinakipagi madok selamat hari minggu hasianin na. Hola dibereng tor dibalas. Ujung na lalak na matusuduk on mara hemponi. Ukurmatan naman nuain jol maka mga kainang. Majakot todong na ratu jabu. Apalagi di tiki hari minggu. Didok muse arisa kami ang padita ina la somar minggu. Hola paradeho majakon di haro todong na. Habe tu par minggun sepolo sa pidang ro akamang akainang. Didok muse ma ay madang padita so tarulakan ayam muse no aing giliran dapat nomor ina muse. Nomor ni arisan. Akamang akainang nuay suku-suku na mangihut ido hahormato tu debata. Apakah itu tentang pengakuan kita di kekuasaan Allah? Apakah sejauh itu respek kita kepada Tuhan? Apakah sejauh itu persaurat tu debata mengakui keberadaan Dia di dalam aspek perjalanan kehidupan kita setiap waktu? Akamang akainang kalau kita merasa dan selalu mencoba menjaga etika kita, sosial kita kepada sesama, bagaimana dengan Tuhan? Kalau kita mencoba menjaga jangan sampai teman-teman kita merasa tidak kita hormati, bagaimana dengan Tuhan? Sotung dulu gabe salah fokus kita, jala salah mengatusi kita, isi do Tuhani jala isi do hita dia dopanna. Ahiado soni
salah pemahaman, gagal paham mak. Ya roh sada cerita, sada ina laho manuhor buah, dungi parbuaon halak kita halak Batak. Alena manuhor buaon na inaon, dak kita halak Batak. Marbahasa Indonesia mimana laho manuhor buaon. Ini mana mak? Buah berapa buah ini nina? Dang di BG amat tahun. Dungin na mana baca imana mak? Ada buah pepaya di sana. Inna amat taima. Lau mainat tai di tiup-tiup ma pepayon botikon. Nunga di gorau ni mana masian sejolo piro inna mana mak? Habela Jawa do horoa. Piro sinna Roma matei dang piri lapot doi inna matei piro inna bese pir nimu dang piri lapot doi inna piro inna hai madok berapa dokan itor emosi ma amatai ida potom mainatei bereng dang piro ni bereng hujol lapon inna. Maksud saya bang berapa? Imannya dokor canaki besi pir nimu nina. Akan mengakainang mungkin seperti itu juga kita memahami di mana ketika Allah berbicara kepada kita dan rasanya tidak adil lamang inang. Ketika kita mencoba dan ketika kita mau Tuhan itu mendengarkan kita berbicara, tetapi ketika Tuhan berbicara kepada kita, kita tidak mau mendengarkan Dia. Di mana rasa hormat kita? Apakah itu tentang mengakui kekuasaan Allah? Alido akan mengakainang orang-orang yang benar-benar mengakui kekuasaan Allah, dia akan selalu menunjukkan cerminan hidupnya di dalam kebenaran firman Tuhan. Tarida maisya pakatayona, tarida maisyan pangalakona, tarida maisian carana berpikir untuk kepentingan bersama, bukan hanya untuk kepentingan individu. Bohama asa turetai hamion, bohama setai asa ulina huwai kamion. Dang adong bena pabangga-bangga diri, manang nasai patujolo diri. Dia akan memberikan yang terbaik sebagai persembahan kepada Tuhan, sebagai penunjukan rasa hormatnya, menyambut Tuhan di dalam kehidupannya sehari-hari. Ai idu na taida nasida ben nama dok hosian nei. Idu makana boleh biar kita di son akka gorang akka daun. Hatarida ani simbol doi. Di mana ketika orang-orang menyambut Yesus memberikan daun palma manang tadok di Talak Batak, daun mare-mare. Ada di antara mereka yang menyampaikan atau mengalaskan dengan kain, mengagungkan, menyambut Tuhan. Alanya kamakainang, apakah kalaupun kita datang ke gereja, moloro hita tu parminggota, olah ni ido hahormatot tatu di bata? Bagaimana ketika kita di kantor? Bagaimana ketika kita di dalam persekutuan? Bagaimana ketika di kampus, di sekolah dan lain sebagainya? Apakah kita tetap menghormati Tuhan? Bahkan ketika kita memakai media sosial kita, apakah status-status kita semuanya ini memberikan dampak cerminan kita ini dalam menghormati Tuhan? Sutung do halakan nomor badai alihi tanah narebo di Facebooki manang na di media sosial ikan. Alay do kamang akainang bukan danggabi songon horong ni nasida behita na yang ragu menyambut Yesus, yang ragu mengakui kekuasaan Allah, asa unang dohot tita kamang akainang nama dok persilakon ibana. Dihita salunan na hilongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai, karena sesungguhnya rasa hormat itu hanya di mulut saja mereka-mereka yang mengatakan persilakon ibana. Lepos dorohan ami akama ngakainang di parminggota di bagasa darion apalagi naking di akka paredion ya kaya kota
Akahangi boto nami na posubulong sin kebra lama do sia sutoyo on macai uli parit deoni. Tetapi jangan sampai itu hanya sebatas di dalam kata-kata saja, musik saja, tetapi itulah gambaran gairah kita menyambut Tuhan, menghidupi kehadiran Tuhan di dalam kehidupan kita masing-masing. Ido makana upain do si Daud pemazmur di ayat 26 parpudi sahali pinuji madebata. Dan itu adalah hataridaan ni lasni rohatta do. Hataridaan ni puji-pujiatta dirajai. Nau mangaleon haluaun jalan mangaleon hangulua dihita jolma pardosaon. Maka pujian-pujian itulah gambaran hal yang sama juga di mana ketika arak-arakan pemazmur rabdot akan namarbajui idok naki desida idok plonomi merdala di jolo aka parede dipudi ni aka parsaruni tonga-tonga ni namarbaju akan nama malu doal. Itu ungkapan sukacita menyambut alam marhite ditikiina sida mabuan potip parpadara duda sida hataridaan ni kedatangan Allah sang pemelihara kehidupan. Ayo kamang akainang dihita salutna ikos songonima nang semangat di perdalan di ngoluta laho menyambut laho pataridahon hahormatota tu debata marhite di perdalan di ngoluta siganupari. Mulai dok nakaning di son memang mual ni Israel nina. Ima hataridaan ini menggambarkan para keturunan Yakub. Di Goari maisian dua horong ni selatan, dua marga selatan ima Benyamin dohot Jehuda. Dungi sian horong ni utara, ima Zebulon dohot Naptali. Namar lapatan nakka mangakainang sude aka nasidabe. Itu adalah gambaran seruan bahwasannya mereka yang sudah terpisah akan disatukan dan akan menyambut kedatangan Allah di dalam kehidupan mereka masing-masing. Bahkan bangsa Mesir kus idok dodisi mabuan persembahan. Songon hataridaan ni hahormatun nasida today bata. Alaido kamang akainang dilas ni rohatta doho di gairah ni semangatta di minggu palmarumon. Manotong may jalahot may asa unang gabi parsidohot kita meragukan kekuasaan Allah, tetapi kita selalu setia dan taat berkomitmen di dalam memuji dan menghormati Allah di dalam kehidupan kita. Dan inilah juga amang inang penegasan bahwa kekuasaan Tuhan tidak ada yang dapat menaklukkan. Justru kekuasaan Allah lah yang dapat menaklukkan segala yang ada di dunia ini. Kita diajak amang inang bukan hanya bersorak-sorai. Kita diajak bukan hanya sekedar di dalam pujian. Walaupun Martin Luther mengatakan gereja yang hidup adalah gereja yang bernyanyi. Tetapi kita harus betul-betul menghidupi apa yang sudah kita nyanyikan. Apa yang kita pujikan kepada Tuhan. Dan itulah penyembahan yang sejati. Penghormatan terupani debata. Alaido kamang akainang hataridaan ni penghormatan di bata mangaleon hahormatan di bata nuaingon tidak sedikit keluarga juga. Tidak sedikit keluarga duduk satu meja, satu rumah. Bahkan banyak orang-orang berada di fasilitas umum, di tempat kerja. Bahkan bisa jadi setelah selesai dari gereja beribadah duduk di luar gereja atau berdiri di luar gereja. Alai-alani hemponon tenggelam kita di dalam dunia maya. Tidak lagi ada tutur sapa, tidak lagi ada rasa hormat mengaliwati akajolma manang dia pi. Bahkan di akar remaja na po sebelum nuaingon mula ni ida mula songon naga pagajaku soti jamitai it terus scroll dan scroll di handphone na
Habe sobinoto manangah hatong nanidana. Asal maditio handphone nai. Lalu bagaimana manginang kita dapat mencerminkan, mengakui kekuasaan Allah? Apakah hanya sekedar di tengah gereja saja? Apakah hanya sekedar di tengah peribadahan saja? Alai naing maniana kamang akainang sadok di pardalanan ni ngulutaun. Alas yan ibana dohita. Jalan marmual sen imana do harorani sudi aka pasu-pasu di pardalanan ni ngulutaun. Asa totok kita manada jala mengakui mangalehon hahormato tibana. Asa unang di bagasan hadirut tahita. Karena sekarang ini juga banyak orang tidak ingin menghormati Tuhan, tapi orang-orang lain ingin menghormati dirinya. Apalagi nuaing holan sekedar admin grup so ina matong gijang di rohana. Asa dihormati jol maimana di tongan di grup WA. Padahal hanya sekedar admin grup loh. Ima natai dan nuaing akamang akainang di padahal ngulutta. Yang mungkin tidak sadar, tidak paham berada di dalam pengenalan atau memahami kehadiran Allah di dalam kehidupannya secara pribadi dan kita yang mempercayai mengimani Allah. Allah itu akamang akainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Jangan sampai kita melupakan kekuasaan Allah. Alay mangulu mahita di bagasan huasona na mangaliot tuhita haluaon dot hanguluan jala hataridan ni holong ni rohana doi atong tarespon ma marhite sian aka depujiata sian kesehariata sian aka pangalahota si pakateota ima hataridaan ni natalehon hahormaton tu debata alani maka mangakainang molotadok nuaingon hosanna pinuji madebata totong mahita satro di saleling liling na hosanna pinuji madebata asa unak kita madok parsilak ko ni mana lepos doro aku hita dina pungudison aka na totong do satia jala fokus di padala nguluta diadopan ni debata ima nagabe hatarida ni hahormatota tibana di pasu-pasu di bata mahita salutna. Amin. Martang yang mahita. Marsanga marmulia maguarmu alai Jehovah di bata nami. Di bata na hoso bahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan si palua. Maulati Tuhan marhite hosa hanguluan ng partikian na pinasa mo tuhami di ari na tiuron. Di parmingguon, minggu palmarum. Dinarohami Tuhan sian bagas namibe. Di patarohami Tuhan idongani huami sahat tu bagas joromon. Laho mamuji pasapog guarmi. Laho pataridahon hahormaton nami tu adopanmu. Ala ni holon ni roham dot asin ni roham na selaon na setotong hurajumi hami hupak kilalo kami sahat tutikion. Atong dongani ramoti jagai mahami Tuhan marhite panggonggomyomu doh bisus yakko. Asa totok kami Tuhan di bagasan hadirion na tugu hami Tuhan di bagasan haporseo taropamu. Asa unang madibil hami jala totong mahami Tuhan pataridahon mangalion hahormat tarupamu ay horo na puna huaso harajaw ng hamuliaon di pardalan ni ngolunamion alas yakodo ng gogo asa ture uli dengan sude salukna nasa di pardalan ni ngolunami. Alan Tuhan debata di ruas ni huriam di tongan ni parmingguan di bagas satikion. Siyan na me sahatu na magodang, tunghoman na mga ramoti amanami na nami, akahanggi boto namin na posubulong remaja si kolaminggu, nang di akan natua-tua nang matua nang sudagogo, homan ang maramoti na sida, jalan na majagay na sida, asa pakyo mo na sida Tuhan na totong say makatidakon, puji-puji at todopamu,
jala pakemo nasida gabe haroni pasu-pasu tu dia pinasida mangalaka. Songoni Tuhan martangyang dohami nang tu nasida tarlu mobi dia kanau marsahit na di bagas nasida na di rumah sakit manang narobe Tuhan rak marsaur doto di bagas coroon asima roham apeo tangamu nabadiai mamasu-masu majaga jala pasuakon hahi pasonna patanggal parsahitoni Tuhan asa totong nasida Tuhan marulup-ulup jala marpos ni roha manguruti akka ulaon na partikian na pinasamu tu nasida di bagasan haporsiaon jala totong nasida Tuhan di bagasa pakirimon na mangulu tu adopamu songoni Tuhan nang dinasida akan na marulang tahun hari hatu tubuh doho di ulang tahun parsaripeon pakai nasida Tuhan gabi nang haburan di pasu-pasu di padani ngulu nasida gadu marasada-sada di tongani keluarga nasida masing-masing di tongani parkarejuanna di parsauranna doragam nakan asing Tuhan asa totong Tuhan gabi guarmu matutong na marhamulia di pardalan nguluna asa nasida pe Tuhan di bagasan haporsen na tugu pakirimon na mangulu manguruti pardalanan ni nguluna atong Tuhan debata di bagasa panggungomo matong ros ni huria hagapion na niulo ni amang padita resort dot akadonga parhalado asa ture sudah selalu tuan akka nasa program pakobasion gabi hamuliaun ma di goarmu atong molati matuha udako kami Tuhan marhite pajakono ni huriaon di haroron ni akayana komo na posubuno siya tongan ni huria kami kurang lama asa dinggan parsauran nasida jala pakyomo nasida Tuhan gabi akayana konsiolo yajar siole poda na totong marhapor siaon jala na makaholongi ho Tuhan marhite huriam HKWP na holongi hami atong sahat di homa daging nang todinami marsanga marmulia maguarmu ale Jehovah hola di bagasan Kristus Yesus martangia kami tu adopamu amin. Tapasahat mapiliatan no muli todopan debata laos marit de mahita. Con las tiradas
ama peliata martangi yang mahita. Ale debata ama nami na di bana gijang. Odo haroroan ni salu seleo-leo na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasata mi masian na nilihomi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon pati bulon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni selewan-leomi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di ba nagijang sa ipinarbadia magawarmo, sa ro maharajon mo, sa saut malomo ni roham di ba nuwa tongon songon na di ba nagijang, leo matuhami sa darion hangoluan siya pari, se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togi tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hamu pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor homadamena tu todim. Ihapwa ka anak ko namin na busog hudong
Kepolisian Kebayoran Lama. Setelah ibadah ini kita ada acara ramah tamah bertempat di lantai 2. Di lantai 2 bisa naik dari tangga, bisa juga naik dari lift ya. Beramah tamah dengan Abu Subulum HKBP. Di lantai 4. Sidi kemana? Anak Sidi di mana? Kan ada belajar Sidi jam 1. Cek. Ya, shalom teman-teman. Untuk teman-teman semua dari NHKBP Sutoyo sama Kebayoran Lama, kita boleh sesi foto dulu ya. Lek, tolong.